Unboxing kotakan Akikoh Nurul Hayat, cek. Yuk kita cek apa aja isi kotakan Akikoh Nurul Hayat. Nah, ini isinya. Pertama kita dapat kartu ucapan, juga kita dapat risalah Akikoh, terus kerupuk udang. Nah, ini kita dapat 1 cup gulai yang super manyus. Terus ada buah juga, ada sendok tisu dan tusuk gigi. Dan nah, ini yang terakhir, isinya lengkap banget kan. Akikah praktis ya, Akikah Nurul Hayat.